Participa en nuestro emocionante sorteo y podrás ganar un espectacular Duque KTM 250 y muchos premios más. ¿Cómo participar en el sorteo? Compra tus boletos. Adquiérelos en el punto de venta en el patio de Gran Moto, ubicado en las calles Avenida Remigio Crespo y Cañar. Completa los datos. Llena el formulario con tu nombre, dirección, número de cédula y número de teléfono. Síguenos en nuestras redes sociales, Instagram, Facebook y TikTok, para mantenerte al tanto de las novedades relacionadas al sorteo. Comparte esta historia con tus amigos y familiares. Y anímate, vamos a vivir esta aventura en dos ruedas.